decided not to renew the membership of the EFF. I felt the same pain when I received the news of the passing away of my mother. Muthusa presidente wa lehoro la EFF bo Floyd Shivambu bo tsela lehoro la EFF wana wa morado wa lehoro la MK Party. Ba lehoro la mkhonto wesizwe MK Party ba rekhedu ine bakhwetela SABC izino zakwama SABC sa khasha rushaka na ndotewa ya shango. The boy is brave. The boy is actually a hard worker. He will complain, but he will never stop training. He will never step down from training. He always pitch up the training on time and finish his training sessions. Muwini wa mendere wa silvere bayanda walaza utanganezwa samuhari ngadu ala wala uthoma musubi ya chikuruni. Nda ndi madeko anariko batanganeza kama kuwa chivenda panolika SABC2. Muthusa presidente wa lehoro la EFF bo Floyd Shivambu bo tsela lehoro la EFF bo Shivambu bono ba murado wa lehoro la MK la kala presidente bo Jacob Zuma maranga phanda wa lehoro la EFF bo Julius Malema bari mirado ya lehoro bangarabelwa hungwe udirura uba murado wa lehoro la EFF hungwe mirado barna maimo khailo lehoro. Mungwa batumbuli ba lehoro la EFF bo Floyd Shivambu barmasha na ladza bathu urabulendo na lehoro la EFF ruguma henepa bari yabondira zino yoli bakha lehoro la MK Party. Bo Floyd Shivambu botamela mashudu lehoro la EFF uyaphanda. I've decided not to renew the membership of the EFF because I will join and participate in Umkhonto Wesizwe Party. So I'm going to be actively involved in Umkhonto Wesizwe Party and shape its direction and the politics that are obtaining today in South Africa. So that is to end the uncertainty or speculations that have been obtaining in terms of what is going to happen. There is no specific position that has been assigned to me. There is no commitment or any promise of deployment to parliament or to anything. It's a decision that I have taken. Mranga phanda wa EFF bo Julius Malema bari botanganeza lingwalo la udirura mushumo habo Shivambu kha EFF ngambilu butungu bashiko badibadzori bakotuwa kha lehoro ile bo Malema bari butungu babupha musi bachipfa ngo ilo buto bahumbudza butungu babupha musi meabo bachiroba. I stand before you to accept the decision of the Deputy President of the EFF, who has voluntarily resigned his positions and did not renew his membership. When he sent me a letter yesterday, I felt the same pain when I received the news of the passing away of my mother. Because Floyd, to me, is not just a comrade, he's a brother. And he will remain a brother even when he pursues his political career differently. We formed this organization together. And I've told him that resigning from the EFF is equal to resigning from himself, because this is his organization. The constitution of the EFF does not allow people to resign and join other political parties and come back to the party. But I've made this offer to Floyd that the day you decide to come back, you are more than welcome, because you are not a member, you are a founder of this political party. So you are not our enemy, will never be your enemies. Zauri bo Floyd Shivambu bakodojena kha chidulo chipiyo kha lehoro la MK Party azatudivadzwa. I've decided not to renew the membership of the EFF. Zwichezo raro bo Floyd Shivambu bane ba murato wa parliament kha lehoro la EFF abathu netshedza lengwalo lavo la udirula mushumo sa murato wa parliament. Bo Shivambu ndi mwa mirado ya chibalo ya lehoro la EFF bebadirula mushumo kha ilo lehoro inovege mirado ya lehoro bebadirula mushumo batea udo hapo badirula mushumo parliament ne sa murado wa ilo lehoro parliament iri no tanganedza lengwalo upa kha murado muthi wa EFF inovege.
We can confirm that there is no resignation received from Mr. Floyd Shivambu, but indeed we can confirm that on Monday we received a resignation of Mr. Mzwane Lamanyi of the EFF. Vo Shivambu vo ṱutshela ḽihoro ḽa EFF na vhuḓifhinduleli hoṱhe vha vhavhi naho kha iḽo ḽihoro zwa zwino vhono vha muraḓo wa ḽihoro ḽa MK. Tshanḓa tsha Presidenthe kha ḽihoro ḽa EFF Vho Floyd Shivambu vho ḓirelwa mushumo kha maimo na vhuḓifhinduleli hoṱhe kha ḽihoro ḽa EFF. Vho Shivambu vha khou ya kha ḽihoro ḽa Umkhonto we Sizwe u ṱanḓavhudza tsheo ri na musakanya zwa polotiki Dokotela Vho Levi Ndou. Vho Ndou madekwana ri khou vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC. Kha musi mbuso na nga i vhusa ndi uri u ḓirelwa mushumo a Vho Floyd Shivambu zwi amba mini kha ḽihoro ḽa EFF na kha ḽihoro ḽa MK ḽine vha khou livha khalo? Ndi madekwana muhashi ndi madekwana vhaṱalela ngei hayani. Ndi mafhungo ane a mangadzwa ngauri vhanzhi ro vha ri songo a lavhelela. Fhedziha ndi mafhungo ane a si vhe maswa arali ro lavhelesa nḓila dzine mahoro a polotiki a vha tshi tshimbidzwa ngao. Vha ḓo ḓi wana zwa uri vhathu vha dzhena kha mahoro a polotiki vha dovha vha bva. Fhedzi zwino arali ri tshi lavhelesa zwo rali wa vha u xelelwa vhukuma ha ḽihoro ḽa EFF ha vha u vhuyeliwa nga ḽihoro ḽa MK Party. Zwine ra tea uri dovhe ri zwi ḓivhe ndi zwa uri hu kha ḓi ḓo vha na mafhungo manzhi ane a ḓo bvela khagala ane a ḓo sumbedza zwa uri mbuno dza vhukuma nahone dzo khwaṱhaho dzo itaho uri avha vho Shivambu vha bve kha EFF ndi dzifhio. Zwa zwino kha ri thome ri pfe vhuḓipfi ha Vho Malema musi vha tshi bva mulomo hafhu nga fhungo iḽi. Ndi zwa vhukuma zwine zwa vha hone ndi zwa uri wa vha hu na khonadzeo ya uri vha ḓo vha ho vha kha musi na u sa pfesesana u ḓa huṅwe. Ra lavhelesa vha ḓo zwi vhona zwa uri hu khou iwa khonferentseni ya u khetha zwene zwino hafhanoni kha EFF vha nga ḓi wana uri kha musi zwenezwi na zwiṅwe zwi nga vha zwo itisa zwa uri hu vhe na tsheo dzi no nga dzenedzi. Nga ngeno thungo hu na aḽa mafhungo ane a khou ambiwa ano kwama bannga ya VBS ane nga ngoho arali a tshi khou a one nahone a na khonadzeo ya uri a khakhise vhukonani ha Vho Shivambu na vhurangaphanḓa ha ḽihoro. Nga ngeno thungo Vho Julius Malema vha vho no ḓi zwi amba musi tshila tshifhinga tsha dzikhetho nga ṅwedzi wa Mei zwa uri vhathu vha songo shumaho zwavhuḓi zwi tshi ḓa kha u gala tsha vhakhethi kana dzi campaign vhathu vhenevho vha ḓo bviswa kha ḽihoro vha nga wana uri ndi dziṅwe kana ndi zwiṅwe zwa zwiitisi zwo itaho uri Vho Floyd Shivambu vha fhedze vha tshi khou bva hafha kha ḽihoro. Vho Ndou ndi khou nyaga uri ri thome ri pfe zwiṱukuṱuku zwe Vho Julius Malema vha zwi amba zwezwo musi ho fariwa khuvhangano ya vharamafhungo na musi ndi khou nyaga uri vha thetshelese vha pfe uri zwi khou yela ngafhi ndi zwezwo ambiwa nga Vho Julius Malema. Kha ri thetshelese hezwi. This is not the beginning of the end of the EFF. This is the beginning of a new chapter for the EFF. This organization will be here for a very long time. Samkelo, you know, we don't preside over failed projects. Once we put our mind into it, we put our souls into it, we will work tirelessly for this organization, including in KZN. We have not given up. Vho Ndou vha ri mini nga hezwo zwo ambiwaho nga Vho Julius Malema zwine vha khou sumbedzisa uri a hu nga ḓo tou vha fa lungano? Ndi zwa vhukuma muhashi ḽihoro a ḽi tea uri ḽi ḓitike nga muthu muthihi kana nga tshigwada tsha vhathu vhaṱukuṱuku. Ḽihoro ḽa EFF ḽi na vhatikedzi vhanzhi, hu na vhathu vhanzhi vhane vha takalela na u ḽi khetha u ya ngei dzikhethoni. Fhedziha arali ri tshi lavhelesa vhuimo Vho Floyd Shivambu vha vha khaho vha ḓo wana zwa uri nga ngoho vho vha vhe thikho hafhanoni kha ḽihoro u ṱuwa havho hu a vha na u xeleliwa ha ḽihoro ḽa EFF. Fhedziha zwi ṱoḓa vhene vha miraḓo uri vha takutshedze tshoṱhe vhukuma u itela zwa uri ḽihoro ḽi ime nahone ḽi si vhe ḽihoro ḽine ḽa fhalala. Kha musi mbuso khulwane ine muthu anga i vhudzisa Vho Ndou ndi ya uri
ndi mini chiti chotoitisa uri vo Floyd Shivambu vatosvika na une vatotshela lihoro une uri lihoro eli ndi mumwe wa vamwe va vatumbuli valo ndi mini choita uri zviite nga uralo ava na zwithu zwinzhi zwine zwa ṱuṱuwedza uri vha wane vhathu vha tshi ṱutshela lihoro na kushumele kwa ḽone lihoro vha ḓo wana zwa uri tshifhinga tshoṱhe mahoro a polotiki a dzula fhasi a lavhelesa nḓila ine vha khou shuma ngayo vha dovha vha lavhelesa vhurangaphanḓa nga muthihi zwenezwo zwi a ṱuṱuwedza uri hu vhe na dzitshanduko henefho kha ḽihoro dziṅwe dza dzitshanduko dzi a vha dzavhuḓi dziṅwe dza dzitshanduko a dzi vhi dzavhuḓi vhaṅwe vha nga funa zwine zwa khou itea vhaṅwe vha nga zwi takalela zwine zwa khou itea u vha a maitele a hone kha mahoro a polotiki u ya nga u fhambana ndi musi ri na musaukanyi wa zwa polotiki Dr. Vho Levindow vha tshi khou ṱalutshedza zwinzhi nga mafhungo ane a kwama uḓirela mushumo vhe vha vha tshanḓa tsha lihoro la EFF vhane vha vhori ndi vho Floyd Shivambu zwa zwino ri livha kha vhupfiwa ha vhaṱaleli nga zwa u ṱutshela lihoro la EFF ha Floyd Shivambu vha ya kha lihoro la MK vho tevhelaho ndi ha vhaṱaleli a si ya SABC ne uya nga mukumbulele kwanga hafha fhethu huna zwine zwi khou tambiwa huna zwine zwi khou lukiwa hafha fhethu nṋe ndi khou pfha mbilu yanga i khou mbudza zwa uri vho Shivambu na vho Malema vha ḓivha zwiṅwe kha hezwi zwithu hu khou tambiwa zwiṅwe zwithu hafha fhethu ri ḓo vhona zwithu nahone hune havha na vhutsi hu na mulilo nṋe ndi vhona uri u bva u Floyd Shivambu u ya joina lihoro la MK party ndi uyo khwaṱha lihoro la MK party ndi uyo wa b ha lihoro la EFF sa vhunga tshi ḓivha roṱhe uri u ṱuwa Floyd Shivambu zwi khou affecta vhathu vhanzhi vha EFF sa muthu ono fana na Dr. Mbiso Ndlovusi u ḓo mutovhela muthu ono fana na Dalimpofu u ḓo tovhela Marshall Dlamini naye u ḓo tovhela nda vho ṱangana tshizimba Kenneth of Jimiston aya ndi afha lampe kumura vhathavha a thi vhoni hu na zwine zwa amba kha ya mahoro mavhili u ya nga ha nṋe polotiki ndi dzhia sa mutambo muṅwe na muṅwe polotiki ni mutambo une u tshi tamba u tea u ḓivha uri u khou tambela ngafhi ndi a vha tamela mashudu vho Shivambu hezwo zwi khou to amba uri Floyd Shivambu ha ngo dzulisea kha lihoro la EFF zwa to dovha hafhu zwa to amba uri u ṱuwa hawe a tshi ya kha MK ndi sokou vhona u nga rango sokou ṱuwa fhedzi ho thoma ha vha na dzinyambedzano vhukati ha vhurangaphanḓa ha MK before a tshi ṱuwa zwino ndi sokou vhona u nga ri a ri mufhe chance ri vhone uri u khou ya lifhio hangei zwi ḓo vhonala vha lihoro la umkhonto wesizwe MK vha ri khaedu yavho ya mulayo ine vha khou itela SABC nga u shumiswa ipfhi la GNU kha u ṱalusa muvhuso wa mbumbano ya vhuthihi ya mahoro a si zwa nga GNU ndi zwine zwa kwama SABC sa khasho ya lushaka na ndayotewa ya shango lihoro la MK ḽi khou ita khumbelo ya tshihaḓu khothe khulwane ya Gauteng hune vha khou ṱoḓa u shumiswa ipfhi la GNU nga khasho ya SABC zwi tshi dzhiiwa sa zwine zwa si vhe kha ndayotewa ya shango na u pfukwa mulayo i langaho u sa dzhia sia kha khasho ya lushaka. My lady, this matter is particularly contrary to popular belief. It's not about the GNU. It's about the SABC and about the constitutional obligation of public broadcaster, which is an organ of state and which is not just an organ of state, but one of a special type. The mere fact that it so happens that this organ of state that we're talking about deals with or operates in the media space is for the purpose of the law. That's a coincidence. Does the SABC endorse and or represent to the viewers that the usage of the term GNU is correct? Yes. Well, there's no such a thing. And in fact, that is not the applicant's case, because if that had been the case, then he would be facing a different case. All that the SABC does is to report objectively that the government calls itself the Government of National Unity. Vha songo ṱutshela kule ri vhuya na maṅwe manzhi hu si kale.
Riko tuwapu batanganiza kama fungu ya Chivenda panoka SABC 2 karakandele panda. Aba muta mashaka anazikona ni boperekeza mutambi wa matambya aranavumo bokoni chiume. Bokoni boroba ngala bubiri loperao mutambi wa matambya kaita kodanke we atambasa ngwana wabo kali tambya la television Gomora Satati osumbezo utakarori obahurisa na osumbezo rufuno kabo musi bachikadichira. Made every single one of us on set feel loved, seen and respected, no matter the age, no matter the level of experience, no matter the role on set. You had that beautiful ability to be able to get down and vibe with the young ones when they were making TikTok videos, but also to be able to sit and reminisce about the good old days with the older generation with a good glass of whiskey. And boy, did you love to party and dance. There's so much to be missed about you, Mama. We will miss your natural, regal sense of confidence. We will miss your scrutinizing eye for detail. We will miss your encouragement when the morale was low, your strict sense of correction when things seemed to be going awry, your no-nonsense approach to your artistry, your ungovernable, naughty sense of humor that often came as a surprise, and your effervescent joy of life that was so very contagious with every being you came across. Larger than life. Most people only become legends once they pass on, but you defied it all. You were a living legend right up until the last moment. And I'm so thankful we got to give you your flowers while you were still alive and able to smell them. Boston Lili Shabane wana murandu wa ubura mfumakazi wabo na konani yawe ngangwa wa gidimbiri fumbiri kote kurwane ya pulukwane ikati na kanedzano zanga chigwebo chabo ramapungu wa shurutano bobodi obayeningei. Koribu achote ukuma loba duba lirafu musora bere sorry bofari wa nabo wana no murandu bane baba bolishabane na bamwe bararu loba duba le baba bachiko umbera kotori ibara bere senga lito labutu musuchikwama ubagwe bardozumbra zori haba bana bawana na murandu yo bura bafumakazi abo babiri ndibo makwena mawusala shabane na botipo mputi mwola wa 2020 bawana na murandu chipakancho pira huna za zino otosara uri bagwebiwo musi bakoita zona of litigation bodusumbeza bolishabane bodusumbeza ori bana buradze hambiru nahone bana buradze bone hakwama kana mutsiko wa muhumbulo une bakuhumbela ori musi court chibagweba ibaraberese bongalito labutu nangalito la chilidzi fedzi bamuta wabo makwena mabusela lishabane bodusumbeza ori izo bakozhihanedza ngauri bazvidiva zori hava mulwane nawo bana buradze hoho fedzi ndi muthu ane bakujia mishonga yabo hone bolechavane musi bodo bapo basumbeza uri bakoti othogomela bana babo bane baba batuku bukuma ba muta wabo makwena basumbeza uri bo makwena mabusela lishabane bosia mashereni manji bosia rupfumo utela bana babo uri bana babo bakono undwa ngalo bakosumbeza uri rupfumo rono ndurunji rune rungaru sapa bana uzika bachidi misanga bote hone ha bamwe bo bane bakoi bane bolendero gwebiwa bane bakohosa mulandu kana bono wanelo mulandu nabone bosumbeza uri bana richikwamba panga botembela ndlamini richikwamba ngabo ndondo butelezi richikwamba pona ngabo beki zonke beki zonke piose bane nabone bakosumbeza uri bana pedzia court nayone ikoli dollar bese lelo fungo hone ha ba buchichisi kana ba NPA bachikosumbeza nabone uri hava bana azhambi zori ngori bana batyo unewa chigwebo chituku ngauri hava bana bako undiwa nga bamwe bathu musi bone bachitokisini ndiyelo fungo kana ndiyezvo zvobvera uduvhala na musi hone machero richikolevera uri dodividzwa imwe tanzi nga mura zvenezvo muhatuli wa Gerrit-Muller bado neya zvigwebo khava vana vowanela mulandu wovula ndikolivuwa Abamuta wanyalonako wapano Afrika Chipembe Miss SA Mia Liru baranao ena kadu ya wasafa zaudi odiba mutu arana butu ashumao odimisera Liru ndi nyalonako wa utotoma oba Miss of Africa arana buhori pali Babiba Liru anekuru butu bakari ya nyalonako walino wanamwa bari badiuza na wana wabo bari uchana buhori pali ya usako nupfa
zwino vhea kha tshikhala tshavhuḓi tsha u sumbedza ndeme ya vhathu vhane vha khou tshila vha na vhuholefhali kha lushaka. Vhabebi vha Leroux vha ri o kunda khaedu nnzhi u swika hune vha hone ṋamusi. Sa Nyalunako ane a shuma u kunguwedza zwithu zwo fhambanaho, Leroux ndi muthu ane ha tou vha muswa kha miṱaṱisano iyi. Nga gidimbili fumi ina, Leroux o thuba khare ya Nyalunako wa Garden Road na Klein Karoo he a dovha hafhu a dzhenela muṱaṱisano wa Vho Nyalunako wa Miss Deaf SA. Vhadzulapo vha vhuponi hune a bva khaho vho lindela u ṱanganedza muhaga wavho nga maṱo matswuku. Leroux u na mishumo minzhi yo mu lindelaho, u katelwa muṱaṱisano wa Vho Nyalunako vha ḽifhasi kana Miss Universe wa ḓo farelwa ngei Mexico nga ṅwedzi wa Lara. Musi a tshi vhuya, bembela ḽa u mu ṱanganedza ḽo mu lindela fhaḽa ḓoroboni ya hawe. Zwa zwino ri vha ḓisela mafhungo a zwa ikonomi hune randa ya vhonala yo dzika musi tshi vhambedzwa na maṅwe masheleni mahulwane a ḽifhasi. Dollar rand 18 rands 2 cents, ngono bondo ndi 23.15 cents, euro ndi 19 rands 78 cents, pula ya Botswana ndi 1 rand 33 cents. Mikovhe phala JSE Inter. Kha zwibveledzwa musuku ndi 2,456, platinum ndi 958, oil i songo konekiswaho ndi $81.3 nga fagi. A bvaho ḓafulani ḽa mafhungo a ṋamusi o tshimbila nga urali a ri ṱangana hafhu matshelo kha u bvumela fhasi. Ndaa. Ndi matekwana kha ri mbo ḓi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya matekwana a ṋamusi. Matekwana ano a iwa hu khou vhonala mimuya ine ya khou vhudzula nga vhuhali. Ndi mimuya ine yo ḓiṋeaho maanḓa fhaḽa tshipembe ha shango a tsina na musi ri dzhenela nga ngomu shangoni khou vhona i khou bvela phanḓa na u vhudzula. Kha ri lavhelesa uri matshelo hone ḽi ḓo tsha lima nga tshivhumbeo ḓe. Nyimelo ya mutsho matshelo i khou dovha hafhu ya sumbedza mimuya keiḽa i tshi khou bvela phanḓa na u vhudzula. Tsina ri khou dovha hafhu ra vhona na lutsinga lwa murotho lu tshi khou swenda lu khou ela fhaḽa lwanzheni. Ndi ngadzo ri khou tsivhudza vhadzulapo uri matekwana ṋamusi a iwa ri khou lavhelela mutsho no ḓo vha tshi khou ina mimuya ine ḓo vha i khou vhudzula nga vhuhali. Sa ri khou vhona fhaḽa ndi ḽa mimuya ine nga kha ḓi sia hu na magabelo ane a si na vhukono fhaḽa lwanzheni. Musi ri tshi lavhelesa hafhu ri khou dovha hafhu ra vha tsivhudza uri na matshelo ḽi tshitsha hu khou vhonela mimuya ine ya khou vhudzula hafhu. Ha dovha hafhu ha vhonala na mufhiso wo kalulaho, ndi uḽa mufhiso une wa ḓi anzela u sia maṱaka a tshi khou uswa nga u ralo. Kha vha dzhiele nzhele mutsho wa mufhiso wo kalulaho. Kha ri mbo ḓi ḽi mona ri lavhelesa dzi temperature dza matekwana ṋamusi. Kha ri thome nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng une ri khou vhona aiwa dzi temperature dzi fhasi vhukuma fhaḽa Brakpanspruit, Johannesburg nahone aiwa hu na phepho. Ngeno ḓoroboni ya Vereeniging nahone ri khou vhona lupepo nyana. Kha ri mbo ḓi tsa hayani ri ye vunḓuni ḽashu ḽa Limpopo une ra khou vhona hone fhaḽa Musina, Thohoyandou, Giyani nahone aiwa dzi temperature fhaḽa dzi fhasi madekwana. Fhedziha musi ḽi tshi ṱavha hu ḓo dudela fhaḽa Phalaborwa, Burgersfort, Mokopane fhaḽa Vilavila. Ḽi phala ḽa hone aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 27. Musi ri tshi ya Mpumalanga nahone ri khou vhona mutsho wa phepho aiwa ndi mutsho wa vhuria fhaḽa Emerlo, Standerton na fhaḽa Mkhonto. Matshelo ḽi tshi tsha fhaḽa Sekhukhudza dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 27. Musi ri tshi ya fhaḽa KwaZulu Natal madekwana ano fhaḽa Kokstad ndi phepho, Ladysmith ndi phepho na fhaḽa Vryheid. Musi ri tshi ya fhaḽa vunḓu ḽa Eastern Cape nahone ri khou vhona mutsho wa phepho ndi vhuria fhaḽa Nquba athi na fhaḽa Nkonse nahone East London na fhaḽa Makhanda nahone aiwa mutsho rotholaho madekwana ṋamusi. Vunḓu ḽa Western Cape nahone ri khou vhona aiwa dzi ḓo gonya dzi temperature fhedziha ndi Gumba madekwana ṋamusi fhaḽa Oudtshoorn athi na fhaḽa George ndi phepho fhedzi Riversdale nahone ndi mutsho wa vhuria une wa khou vhigwa. Devhula ha Kapa madekwana ṋamusi nahone ri khou vhona Gumba, Upington aiwa dzi temperature dzi fhasi, Calvinia na fhaḽa Sutherland nahone aiwa hu ḓo tshi khou rothola vhukuma madekwana ṋamusi. Fhedziha matshelo ḽi tshi tsha musi ri lavhelesa fhaḽa Free State ri khou vhona aiwa dzi temperature dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 23. Fhedziha madekwana ano hu khou rothola vhukuma fhaḽa Bothaville athi na fhaḽa Webna. Kha ri mbo ḓi ya North West hune nahone ri khou vhona mutsho wa vhuria u tshi khou vhigwa. Bloemhof ndi Gumba madekwana ṋamusi, Klerksdorp nahone na fhaḽa Potchefstroom khou vhona mutsho wa phepho. Batsina Mahikeng matshelo ḽi tshi tsha dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 25. Musi ri tshi lavhelesa fhaḽa Tosca nahone ri khou vhona aiwa ndi 28. Fhaḽa Taung nahone aiwa ndi mutsho wa phepho une khou vhigwa madekwana ṋamusi. Fhedziha ḽi tshi ṱavha dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 27. Helino ndi komba kha vhe madekwana vhoṱhe.